that je bilo početak our romance. And dancali smo. Iako tlukom slaviti, Ko da je mala eksplozija. Ko ne pušta. To. srce, Bravo. I na stranu, ista stvar. to je samo neba s teljom. Said to me, hoćeš ti ići with me to a place far away? Jake hladke portugalske Edvardi, hladši je tva, paze Kristinko, zadnja jina na svijet ne vabi, ja chci jenom tebe, Kristinko.